Iako se Solid State Drive pogrešno oslovljen i kao Solid State Disk na našem tržištu nalazi već duže vreme, samo mali broj korisnika se odlučuje za ugradnju SSD-a u svoje računare. Glavni razlog za ovo jeste nepoznavanje ove tehnologije i njenih prednosti. Također, tu je i cena koja često predstavlja veoma bitan faktor. Glavna razlika između hard diska i SSD-a jeste u načinu rada. Hard disk se sastoji od diskova, glava za čitanje i pisanje i kontrolera, pa samim tim hard disk predstavlja elektromehaničku komponentu. Sa druge strane, Solid State Drive se u principu sastoji od kontrolera i mehaničkih čipova, tako da on ne posjeduje nijednu elektromehaničku komponentu. Usled ovoga, SSD-ovi zauzimaju manje prostora, troše manje energije i otporniji su na fizička oštećenja. Pošto SSD koristi čipove, a ne magnetne diskove koji se rotiraju, čitanje i pisanje podataka je dosta brže. Također, fragmentacija, to jest razbacanost podataka, nema nikakav utjecaj na brzinu čitanja i pisanja, jer Solid State Drive nema glave za čitanje i pisanje koje bi morale da se premještaju usled razbacanosti podataka. Kada se uzme sve u obzir, Solid State Drive predstavlja idealno rješenje za sve korisnike koji žele da dodatno povećaju brzinu svog računara, kao i za one koji žele da naprave minijaturan, ali u potpunosti funkcionalan računar sa minimalnom potrošnjom električne energije. U poređenju sa hard diskom, Solid State Drive ima dosta prednosti i veoma mali broj mana koje se veoma lako mogu zanemariti. Prednosti: Solid State Drive nema pokretnih mehaničkih delova, tako da je u odnosu na hard disk otporniji na mehanička oštećenja. SSD ne proizvodi buku tokom rada i zagrijevanje je svedeno na minimum, tako da nema potrebe za dodatnim hlađenjem. Potrošnja električne energije je znatno smanjena. Veća brzina čitanja i pisanja podataka. Solid State Drive nema potrebe za defragmentovanjem, jer adrese podataka ne predstavljaju fizičko mjesto, kao što je slučaj sa hard diskom. Mane: SSD ima nešto višu cenu u odnosu na hard disk. Loš firmware može izazvati teška oštećenja. Prilikom rijetkih težih oštećenja, vraćanje izgubljenih podataka je veoma teško. I to bi bilo to, ljudi moji. Hvala što ste pogledali klip, nadam se da sam vam pomogao na neki način. Ako imate neku pohvalu, sugestiju ili predlog za neki klip, napišite to u komentarima. Također ostavite subscribe i vidimo se uskoro.